Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya Stephen Still in the house. Bagaimana kalian para makhluk bumi? By the way, apa kabar para mama pecinta HP merek buah somplak? Semoga kalian hamburin duit buat selalu update HP keluaran terbaru. Karena jika sampai duit kalian ludes dan buah hati lagi butuh obat, pastinya bakalan puyeng 7 keliling dan berakhir di reunian Bang Emo. Berbicara tentang obat, kali ini saya akan menjelaskan bahan-bahan alami yang dipercaya bisa membersihkan lendir dalam paru-paru. Bisa juga mengobati batuk yang berdahak dan tenggorokan gatal pun bisa sembuh. Oke lah, daripada kalian amuk-amukan pengen kredit tinja buat bergaya selepat-selepet dengan ceker menganga, mending langsung saja saya akan memberi tai. Gak enak. Ganti aja, saya akan menginformasikan bahan-bahannya. Tapi sebelum ke pembahasan bahan-bahan alaminya, buat kalian yang suka channel ini jangan lupa di subscribe aja channel ini biar kalian gak ketinggalan info-info dari kami selanjutnya. Bahan yang pertama adalah gula aren. Gula aren atau biasa kita sebut gula merah atau dalam bahasa Sundanya adalah gula beureum misalnya. Nah, kemudian yang kedua ada serai ya. Terus yang ketiga ada jahe ya. Yang keempat ada daun sirih ya. Kemudian ada cengkeh ya. Nah, lalu cara memasaknya atau cara mengolahnya, bahan-bahan tadi cuci bersih dahulu ya, bahan-bahan yang tadi, kemudian diiris-iris kecil-kecil bahan yang tadi semuanya. Kecuali serainya cukup digeprek saja. Lalu kemudian tambahkan 2 gelas air, lalu rebus bahan-bahan yang tadi dan tunggu sampai mendidih, lalu diamkan ya. Setelah air itu hangat, kemudian Anda minum airnya. Cukup 2 kali dalam 1 hari. Dan air rebusan ini ya, bahan-bahan ini sangat bagus juga untuk Anda yang perokok ya. Terus bagus juga untuk aliran darah ya. Nah, untuk para besti-besti ibu-ibu ya yang ada di rumah, silahkan ya coba bahan ini ya. Mudah-mudahan dengan mengkonsumsi bahan ini, bahan herbal yang ada di sekitar kita, di dapur kita ya, mudah-mudahan ya dengan rutin mengkonsumsinya bisa membersihkan lendir dalam paru-paru dan bisa mengobati batuk ya yang berdahak ya, batuk ayah semua gulu ganden belum sini gulu gilunya, dan tenggorokan gatal pun bisa disembuhkan ya, tapi dengan tentunya rutin meminumnya. Terima kasih telah menonton video ini dari awal sampai akhir ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel ini dan nyalakan lonceng notifikasinya agar Anda semua para makhluk bumi tidak ketinggalan video-video kami selanjutnya.